Uttar Pradesh ni Greater Noida ni simi balaikano kirima sincha warama sincha gotna teisa chini bwskango nukjakgui phaifika a jagao khoroksa chwla toilet khulaina thangwi tei a toilet o thangwi flush khulaimani yagulo western toilet flush khulaimani button sinmani yagulo no a jagao 20 foot wngwi bom phatima haikhe phatikha tei a jagao bom phatiwi hor nangma bai o chwlani sori mwkhangrok joto khamwi thangbaikha o najaknai kok hinkhe amase tabuk to nogo joto jagao no western toilet mang thepajak aboni bagwi tabuk suk jorao hinkhe a chwla no hospital o bharti khlaijak tei a jagao bini ilaj rok bo choliwi tongo tei je bini mwkhang bwsakrok tongmani joto khamwi thangbaikha belai kheno kirima sincha khlaiwi tei o pura mamla gotna gotima no twiwi bo pura jaspartal khlaiwi tongo police rok tabuk bo o pura mamla bitado kotwali kshetrani ganao ar jagani sector 36 o sunil pradhan ni bwsla ashu shonibar ni diboni dige prai 1-2 digeo bo khinani bagwi bo toilet o thangka khibaimani yagulo bo o khino kochokronani bagwi flush ni button no sinkha a flush button sinmani yagulo western toilet ni bisingtwi kaisa bum phatima haikhe damsakhe phatukha tei ar jagano hoite hor rok bo ongkhorwi phaikha tei ar jagano hoite ashu belai kheno kirima sincha khlaiwi khamwi thangkha bini bwsakrok bo achomsa omo haikhe gotna gotimani yagulo bo khunu phano kha sislabya wngwi thangkha tei ar jagao no hor nagwi bini bwsago khamwi thangmani yagulo bo ar jagano lengwi thangkha tei ar jagao bini mwkhang bwsak yakung yak tei private part rok bo khambaikha dukhu mankha tei o je toilet ni seat rok tongmani bom phatimani bagwi o seat ni je tukra pathor rok bo bini bwsago nangma bai obo bai bo dukhu rok mankha belai kheno a bom phatimani yagulo bom khorang khwnawi tei ashu no khorang khwnawi bini poribar ni borok rok joto ar jagao khapurumwi phaibaikhha tamo wngkha hinui tei ar jagao toilet o nugwikha ashu lengjak tolao tei ashu no logi no hospital o twlangwi thanglaikha bini nokni borok rok a jagao doctor rok sawi khinarikha bo belai kheno behel khlaiwi khamkha tei bini sori rok bo sakdukhu mankha obo hamnani bagwi onek din nangnai hinui sakha ashu ni bupha sunil pradhan sawi khinarikha je toilet o methane gas joma wngwi tongmani bagwi omo hai gotna gotio hinui sakha bathroom tei kitchen ni kwcharo sapo AC ni adjust fan thepajak tongo tei aboni ukologo green bell rok bo thepajak tongo tei ar jagao jotono washroom use khlaio tei omo hai jagao toilet brush wngnani belai kheno wanajaknai kok o pura mamlani active citizens team ni haridra bati kubui jankari eba kheba kubui kok rok sawi khwnarikha bo saka sibar system a jagani kichafano hambya hinui puila washroom ni ben pipe thepana tongmani ar jagano hoite sibar ni hoite je ongkhormani methane gas bayumandal o thangwi phaio phiaba a jagao hinkhe a gas rok pura pipe ni bisingo mang kwchawi habwi tongkha tei aborok no wngna gotnani ukulokni hija koktoma rok obo hai hinui sawi khwnarikha phiaba tabuk teibo kaham khlaiwi jaspartal khlainani bagwi chesta khlailai tonglaio forensic team tei police rok।